Hello, Cordy. Sin Mise Ruarc Bannister Cúla4 on Bassmór, and yet on Lawmór. Tús leis an gaineal televíse is nu agus is fearr gur leag tú súl ar a riamh. Ar nóirí chuirte fáilte I chealla roimh a chulaghine a hagann sa isteach agin sa stáisiún. Mencha. Cosa cyn byd mae'n rai? Swn nhw'n meddwl. Sian. Ní mór fadam. Pedwart. Mapo. Siogwyd. Well, sin gur droch lá bhín sin. Tuige muid ar fad nach féidir le láithreoir nó banisteoir dul ar camera sa le neantar a aig a fínte. Seo muid inis go smidú. Swimming bioge sin. Up and put in. Oh, hi, work. Okay, then I'll. Slán ceola. Níl mé cinse. Cif lá? Tás mí na bheile agam. Beidir é seo. Correct. Na, tá mis sé furfa martá. Tá tá dearg armsa go mbíonn mo chuid oibrithe inseo ag Cúla4 ag obair go crua. Inis, tá mar mo bhealach ag go muncur smuinteachta. Tá mé tíocht! Oops. Tá muid I leog an bhórla chéile inseo ag Cúla4. Meistú ceann chuí bhfuil an aimse. Ciarán, catú I ceanncheathrú. Éislum, tá mé ceart. Níl tú, tá tú mí ceart. Catú cear leat. Seasannacha, 3, 2, 1. Fáil sé isteach ag aimseir Cúla4. San iarthar anneo bheidh sé an bhífar, ná tuair de scábháistí leat. Ní bheith, bheidh sé an sé, brana. Céird, thuúla mise go méid sé flosa trúna, féach. Ach, seans go mé se gur sneachta. Stop! Tá sé náma gom mo bheall chéana ag siomú na telefíse. Áit gomíonn siad brú crepaí agus rudaí. Ní chreite an obair ar fad aonann siad an. Ní bhah caineal telefíse agin gan iad. Hey, níl seo magalóir, tá obair le déanamh. Fan go bheittú céir de híosaite an áit a Harlainn san tríocht. Trud má go banisteoir gnáte inis? Tá muid ré. A chuil skit míníir sé timpeall na tíre.